beda ya. Iya ya. Nan kuria lambayan tangan kinantan ayam aduan Sayo hati jodan kon lain denai haramkan lemui denai marekan dia mereka denai sutokan denai suaso dia suaso denai amekan hati denai gabaan hati denai gabaan nan atas tasisnya nan kuria lambayan tangan pinantan ayam aduan sair yang hati jodan tuan nan lain denai haramkan lambayan tangan pinantan ayam aduan sair hati jodan tuan lain denai haramkan.